89 rok to chyba był pierwszy rocznik, który był ty przejoty. Z tego co ja tak pamiętam, mama mi gada, że i siostra była z tego pierwszego rocznika, który miał te kaszepści stroje. To było zaksadza Gackwewścigo, który teraz jest seniorem Bzikowie, z tego co pamiętam. To tradycja w naszej parafii rozpłycił ksiądz Gackwewści. Jemu widziało to, że na Kasiebach w tym myle jest ta tradycja dość żywy i on postanowił, żeby ona też była żywa w kościele. Też wtedy, w ten czas były czytania po kasiebsku i to tak przejęło. Trudno mi jest powiedzieć, co tak na 100% kierowało księdzem proboszczem tamtego czasu, którym był ksiądz proboszcz Gackowski. Zapewne też jego zamiłowanie do Kaszubszczyzny. Zresztą potem, kiedy z tej parafii przeszedł na parafię w Żukowie, jestem przekonany, że te tradycje kaszubskie zawsze były mu bardzo, bardzo bliskie. Wspominam o tym właśnie, bo właśnie decyzją księdza Gackowskiego ta tradycja tutaj, w tym miejscu, w tej parafii się zrodziła. Myślę właśnie, że dla tej werno te kasiepści to jest ważne, bo być parafia wygląda, jak ty widzę, ile tam jest budynków, tam wnet nikt nie mieszka, ale ona jest na granicy trzech, chyba najbardziej kasiepści gminów, bo i Strakolice, Chmielno i Storzyca. Tak naprawdę to na Wigłedze była w 83, po 4, pierwszym msza kasiepsku, to z gminy Wygoda wzoła sa kasiepsku male na to wszystko miało swój pociet, chociaż by tyle kasiepsi stroje nie miały bec. Szkoda, że w innych parafiach tego nie ma, że to ile jest w tej jedny. Z tego co wiem, inne parafie też próbowały, ale to nie było tak proste, bo to widno są wiózie z jakimiś zmianami, z nowymi strojami, ale ludzie są przyzwyczajeni do tych białych. Akcenty kaszubskie w przypadku wystrojów kościołów, elementów dekoracji kościelnych, w postaci strojów regionalnych, w postaci przede wszystkim też języka kaszubskiego, świadczą o ogromnym przywiązaniu mieszkańców do swojej tradycji tego regionu, małej ojczyzny. Nawet teraz, kiedy znajdujemy się w kościele, widzimy te elementy, gdy chodzi na przykład o wystrój kościoła czy obrusy znajdujące się na ołtarzach w kościele. One również zawierają hafty kaszubskie. I jest to pewnie taka cecha bardzo, bardzo mocno związana z naszą parafią, z naszym tutaj kościołem. Jeżeli nasza pobożność wyrażana również w tradycyjny sposób, myślę tutaj właśnie o tradycyjnych naszych regionalnych strojach, w języku kaszubskim jest zgodna z nauczaniem Kościoła, a przecież jest, to ona nie tylko, że nie stoi w sprzeczności z tym, co dzieje się w naszych świątyniach, ale ona liturgię przepięknie może ubogacać. Oczywiście to wszystko zawsze musi być skierowane na oddawanie czci i chwały Panu Bogu, bo to jest głównym zadaniem naszego udziału w liturgii. Oczywiście również ta liturgia ma przyczyniać się do naszego uświęcenia, do tego, że to my, w niej uczestnicząc w takiej formie, przy wykorzystaniu naszych tradycyjnych różnych strojów, języka, również pieśni, które są tutaj śpiewane, to wszystko ma wpływać również na rozwój naszej duchowości, nasze uświęcenie, a co za tym idzie, na wzajemne się tu ubogacanie. Taci strój, to biały bukse, kłeśla tyś z wysiwkiem kasiepścim, wops, i czarno śliwka do tego tyś musi bec, bo to myślę
taci gośny to dodaje. Białka miał to i zamówiony w 8 roku krawci, ale gdzieś tak w gromiczniku była pierwsza przymiarka, coś tam trzeba było poprawić, potem była druga przymiarka i tam na ten miesiąc przed komunią strój był fertych. No jeździliśmy z mamą do Krawcowej, mierzyliśmy strój, kilka razy było trzeba jeździć na przymiarki, spodni, koszuli. Ale strój Ci się podoba? Tak, bardzo. Czytałem modlitwę powszechną, wszystko było dobrze i żadnego stresu nie miałem. Żeby tych strojów, maleńkich strojów przerechtować, to musi być kto to wysieje, a ty też taką potrzeba, taką chęć, żeby to było oryginalnie wyszywane ręką, nie maszyną. I są tacy białci, które się zajmują wyszywaniem i są tacy, które zajmują się siecem tych strojów. No i trzeba się tam do nich ustawić kolejko, czasami rok w przód, żeby ten strój był. Zywciutka jest na procesja, na Boże Ciało, będą kwiaty sepać i te będą wyblakać te stroje jeść rys, ale jak najlepiej się mogą ustawić. W szkole był dzień kasiepści i je widzę, że tam knepi te śmiele łybuty. Właśnie te kamizelci też widzę i kłeśle kasiepści do szkoły. Z tego co je widzę, to dzywciutka no, mają w różnych farwach, bo są i medry, i są czerwone, saknie i tyś zielony. No knepici mają tak samo, ale no, może gdzieś tam wykończeni. Inno krawczka, inny może kłełnisz, albo co staci głę, czy jeden medłekszy, jeden mokrotszy, ale tak wszystko wezdrzy na to samo. W naszej parafii to idzie tak, że to jest dziada pradziada. I pamiętam, jeśli jak była przejoty, to było tak, że to się pożyciało, albo łestywiało po starszych dzieciach, do tych młodszych. No i ten strój w każdy rodzin niepewny gdzieś tam je. Bez sukcesu, jetyś w tacim stroju był przejoty. Te przerechtowania sobie zaczęły chudzić w zeszłym roku, to trzeba było kolejka sobie krawcić i zaklepać, wszystko było zrobione, przymiarci, nieprzymiarci i tak dalej. No i ten efekt je, strój je nowy, ale jeśli na drogiego brata za 3 lata, myślę, tyś sygnie. Niektórzy po latach są tym, tyś chcą pochwalać przed innymi, no bo jednak to jest ten jeden dzień w rzece mniej, łez to nie po tym mezie pewno jako jakiś zdjocy, ci ładimk, kusk filmu, no to czemu by strój nie miał łestać. Teraz to jest taki czas, że my jesteśmy z tego buśni, że my możemy być tak prawie sobie wyróżniać wśród innych, że my mamy takie stroje i to naprawdę no, i dla tych dzieciaków, które są na szkole uczą i w tych szkołach należących do naszej parafii, uczą się języka kasiepskiego i to ta świąta, kogo my jesteśmy, że my jesteśmy kasiebą, a ten strój to jest taki na zewnątrz wyraz tego, tej kasiebizny, to dla nich też wiele znaczy. Muszę się przyznać, że kiedy 5 lat temu zostałem tutaj proboszczem, to oczywiście byłem bardzo pozytywnie zaskoczony zwyczajem, który panował w tej parafii, bo nie znałem tego zwyczaju wcześniej i nawet zastanawiałem się, czy dla rodziców przygotowujących tę uroczystość nie jest to jakieś takie dodatkowe obciążenie finansowe, bo pomyślałem sobie, no przecież wyszycie takiego stroju nawet dla dziecka na pewno wiąże się z jakimś kosztem. I na spotkaniach z rodzicami, nawet zwłaszcza na tym pierwszym spotkaniu prowadzonym już przeze mnie jako proboszcza, przyjąłem taką postawę wyczekującą, słuchającą, jakie są sposoby podejścia do tej sprawy rodziców. I bardzo pozytywnie zostałem zaskoczony tym, że rodzice nie wyobrażali sobie, żeby komunia tutaj, ich dzieci, w tej parafii miała wyglądać jakoś inaczej. Zastanawiałem się potem, no, jeżeli pojawiają się mieszkańcy, którzy sprowadzili się do naszej parafii, którzy raz, że nie znają może tego zwyczaju, podobnie jak ja jeszcze kilka miesięcy wcześniej nie znałem tego zwyczaju, nie znają tutaj ludzi, nie wiedzą może, gdzie takie ubranko
uszyć, gdzie wyszyć te piękne stroje kaszubskie, piękne wzory kaszubskie na tych ubrankach. Nawet przed takim jednym ze spotkań z rodzicami podpytywałem panie katechetki, jak ta sprawa jest rozwiązywana, czy my mamy jakiś sposób na pomoc tym rodzicom, którzy mieliby kłopot z tym. No i też bardzo szybko zostało mi wyjaśnione, że to nie jest żaden tutaj problem, że wzajemne relacje między rodzicami a księdzem, między rodzicami a katechetami sprawiają, że dla nikogo to nie jest problem, tylko wystarczy, że ktoś zapyta, już od razu znajdują się osoby, które wskażą miejsce, podpowiedzą. Tyje się tych mało napływowych, tych miastowych, bo jak wiemy, ty jak przejadum i cosnowy głejimach, kto chce narzucać, to jedno je problem. A tyłe są taci można powiedzieć, wiek wieków, z pokolenia na pokolenie prawdziwe kasieby i te stroje nikomu nie będą wadzać. To też wiele zanyliguję tego, kto je proboszcza. Bo ciej by se dało do wyboru, pewno by sobie naleźli taci, którzy by chcieli odstąpić od tej tradycji, ale jak łeglowo wszyscy w tych ływkach to pierwszą komunię sedzą, to piękno west, że i każdy jest zadowolony, że tak jest. Pewno, że to są trzeba wiocy na głowie, żeby ten strój skompletować, żeby go przerechtować, pewno i wiocy kusk kłeście, ale myślę, że to jest wyrto, bo my to nają apartność podczerpniwamy też w ten sposób. Uroczystość pierwszej Komunii Świętej w naszej wygockiej parafii to jest uroczystość całej wspólnoty parafialnej. Nie tylko najbliższej rodziny dziecka, które po raz pierwszy przystępuje do stołu pańskiego, ale naprawdę całej naszej wspólnoty parafialnej.